Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин коронавирус алхаснӑ тапхӑрта ҫемьесене тепӗр хут хушма тӗрев памалли пирки каларӗ. Унпа килӗшӳллӗн 3 ҫула ҫитмен шӑпӑрлансемшӗн 5000, 16 ҫула ҫитмен ачасемшӗн 10 000 тенкӗ парӗҫ. Хушма укҫана илме ниҫта кайма та, нимӗн ҫырма та кирлӗ мар. Нухрата ҫу, ҫӗртме уйӑхӗсенче ҫырнӑ заявленипех параҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, 3 ҫула ҫитмен пепке ҫитӗнтерекен ҫемьесене ака уйӑхӗнчен пуҫласа ҫӗртме уйӑхӗччен 5.000, 16 ҫула ҫитмен ачасене патшалӑх пӗр хутчен 10 000 тенкӗ парса пулӑшнӑ. Пирӗн республикӑра ҫак ҫӑмӑллӑхпа чылай ҫемье усӑ курчӗҫ. Пӗтӗмпе ҫак ҫемьесенчен те 3 ҫула ҫитмен ачасем 36 000 ҫурӑ ӗнтӗ, 3 ҫултан пуҫласа 16 ҫула ҫитменнисем 189 000 ачана эпир ҫак пулӑшӑва куҫарса патӑмӑр. Пирӗн палӑртнӑ тӑрӑх пӗтӗмпе ҫак укҫана ӗнтӗ 232 000 ача тивӗҫлӗ. Ҫавӑнпа та сӗнес килет, ку ӗнтӗ питӗ палӑрмаллах пулӑшу. Ку таранччен эпир ҫемьесене 2 миллиард та 450 миллион ӗнтӗ пулӑшу патӑмӑр ҫак майпа. Юлашки указпа килӗшӳллӗн тата 2 миллиард та 350 миллион патне ӗнтӗ пулӑшу пулмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.